Hello, bye aptai mare kijing song. Hai no hai lam song norong na no channel lo. Tini norong ne bai tak story katam tui phekya. Video cut khaya kari nai tong di. Gekun bujikla. Ramnagar parao nilima tai bini khorok ni busa monu tai sonu bobai tongo. Khorok ni sirai no skulo poriwo. Nilima khai kisa kari borok. Bo para rogo samung rok khlayo. Nok tangmani samung rok. Hai pano boasek rangkuluk jaya abo bai tamni ke borok tanago nango tai bini besani skuli bage borang rok nango aboni bage ekdin buma kok saga borong nori sono mono dati pati delino lero norok ma dati redinge kuno maya seng deli tui tisha parang thana nango ma seng abo parang ma bagai delino rirok shu abage lero ako seng thangsinai ma sarigo sini banta dut paitoni di doa ko kaham ka thang lagi ang paitoni wana sono bai mono skul thangka apono yang bini magai cinta borong ni bage ang tabuk dut boroni simanai ani yago rang bukere hai pono tinile khani sinai nyani busarong no ang kosto khai pono samong khlai sinai nilima bini para gana wono samung khlainya thangka sari gungkha kampai kya afro rang manka hai pono bini yago rang kong bo dukungei nogo thangka bini busa sono bai mono lukha bono bo dutui phalia bini mana bini busaro dukun nangjaka ma nang tini dutui phalia da borok joto dukun nangjagei thuga taini dino borok khorongni skul thana bagai duisa gana sokpaika afro dines borok no par khai dina bagai haikya ga borong gana bo Cerai ka hangrok haja kaka tini dati lari di Mentiu tam zoli da kasar kaka dut mai ni se joli jago Acha kunu ya kaka Obus kago kacha zalu no kono Aro tangkai joto manu Anorom bagai Tangai jutui kaya kaka thanda mano nil logi Aro serai rong thangmaya Anorom bagai tangai jutui kaya kaka sari dorasuk nasi mangla Doa ko kai tabu kisha parngi thangmaya dines israel tui par kharika tai azadu nok hasingo tulangkha dines nok bisingo hamka jadu nok bisingo hokurong man dines abono nugoi kise kise kirijaka bo nok ni ongkorna hinwan chuka haipono bono sabo jani romui tonika chirika bo Banchiridi kaka tamu ciri ke kuno musa sengkana himla nagena afro israel rok pisawo jai ni khorang khana sono bai monu nasika o borok no yak ta kaisa phasing nok bising ke dine sirikjak tai o tui sao ke israel rok sirikjak afro borok kuno samalia sabono banjir nai hine monu bai sono kok saka Saimalia sabono banjir nai sekan sono saka dara kaka totoro o serai to chikon bono si sekan ma banjir nai kaka to bo banjir thaimana na afro borok koromni nyo tuyo thangka banjir na bagai o serai no tui bu yong na rinya nagono borok thangka o serai no romui tu ka borok afro borok tinjono no kulunga naikya kulunga naifro bol koto ma kaisa thake bufang abono romui borok thangka serai no banjir ma pore borok jaru no khajik thangka bini kata no nanya bagai kaka tam kuno kok salia bor thangke borok khorok nei no bismo thangai naikya afro dines no nuka sai tongmani tai bini logi khoroksa bari chuk tongo dines logi kaka nang kai sai tongo ngai kirima sini ne bodla nang cirik ma khana oi o bari chuk saka bini kuno dos kerei je serai tuyo banjiri mani norok abani besasi ang mosi naina musung mani norok besuk borok kaham serai no saiman tutuino sung tuyo horka norok onek serai kaham norok ni langma no riwoise norok banjiri khan serai no tabuk o jadu ni nok norok no riri sinai norok tai kuno kosto manglak nini nok ni borok bai khusi ke tongdi tai ang ani serai bai thangsinai tai kaisa dunia wo tabuk sung tuisabo parangna nanglia sakhabu no borok khorok tamno khusi ke kok salaiga tai khorok tamno tongkha khusi kan jadu no norok kisasuk video nai dajakai hamjakai like share comment and subscribe khana tapo